Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke lalo kechethang klong chepajan rapet angbong pen kechelonnei chepajan abangphu bangpi atum, alangtum men Bipul Terang lapen Malin Tissopi. Alangtum aphan aji dinglu pen puthot akimi lun kanjan abidol itum prapjin pen langlong ita prangpo. Alun kanjan amen ke lalo Howang. To tangte pini labangso lun kanjan aputhak ilitum labangso Lamajan pen nangtong langlonang. To tangte a video le start lonang. Labangso lun kanjan mate video album along itum chepajan theklongpo, kechethang klong mate arje kemenei actress alangli men Sami Malin Tissopi. Lapen labangso lun kanjan along chepajan abangphu mate actor amen ke kechethang klong actor alangli men Bipul Terang. Alangtum aphan ilitum labangso lun kanjan along alangtum chepajan rapet ilitum chek-ik longpo. Howang labangso lunjir kelundung pen like henlo kechethang klong mate ase kejomenei Assamese singer alangli men Meghali Borkha lapen Mandeso Rongphar, alangtum ase pensi ilitum labangso lunjir along itum arju-ik longpo. Howang labangso lun kanjan mate video album aphan cherap jitu dun atum pen like henlo. Direction dun abangphu amen Jorson Bey. Mohor kenep dun abangphu amen Pasista Hanse. Lapen arje keme dun abangpi amen Hanri Rongpipi lapen Dorde Phophe along produce dun abangphu amen Malong Timung. Howang labangso lun kanjan mate video album itum prapjin pen Ruve Sign Production along itum prapjin pen langlong ita prangpo mate YouTube achetai along itum langlong ita prangpo. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kechethang klong a video mate actor actress a video langver te nangtum handshake channel usan subscribe non. Pini Lamajan la-ansi kangtonlo, kurvangthu.